Yıl 2001. Hindistan'da fabrikada zehirlenen işçiler hayatını kaybetti. Unilever çevrim dışı. Yıl 2007. Kenya'da çay tarlası işçileri bir saldırıda öldürüldü. Unilever çevrim dışı. Yıl 2019. Unilever'in güvenlik görevlileri grev yapan işçilere saldırdı. Unilever çevrim dışı. Kölelik, çocuk işçiliği, ormanların yok edilmesi, hayvanların test edilmesi, zehirli atık depolama. Unilever çevrim dışı. Ve konu İsrail. Unilever kendi internet sitesinden ona olan sempatisini dile getirir. Bu bahsettiğim bütün konulara detaylıca değineceğiz. Marka günahları başlıyor. Ama öncesinde videoya geçmeden önce size şunu söylemek istiyorum. Açıkçası Unilever'e başlamadan önce bu kadar done bulacağımı düşünmemiştim. Gördüğünüz üzere kağıtlar birikti ve tüm sekmeler burada. Sizin için bulduklarımı bütün bu videoya sığdırmaya çalıştım. Emeklerimizin karşılığı olarak GZT YouTube kanalına abone olursanız çok seviniriz. Bu arada bir sonraki videoda hangi markayı ele alalım bize yazarsanız yorumlara tek tek dönüş yapacağız. Şimdiden teşekkürler. Hadi videoya geçelim. Konunun bu noktaya geleceğini hiç tahmin etmeyen Unilever markasının o dokunaklı görünen başlangıç hikayesinden bahsedelim önce. Bir zamanlar İngiltere'nin küçük bir kasabasında genç bir girişimci olan William Hesketh Lever, temizliğin gücüne olan bir tutkuyla yanıp tutuşuyordu. O dönemde sabunun kalitesi ve etkisi genellikle sınırlıydı. Ancak William babasının sabun üretimi işine olan ilgisini takip etmeye kararlıydı. Genç yaşlarda kendi atölyesini kurarak temizlik ürünleri üretimine başladı. Bu atölyede ortaya çıkan kaliteli sabunlar William'ın Sunlight markası altında piyasaya sürdüğü temizlik ürünleriyle döneminde büyük bir etki oluşturdu. Bu marka sadece etkili bir temizlik sağlamakla kalmadı, aynı zamanda hijyenin önemini vurgulayan bir harekete öncülük etti. William Lever temizlikle ilgili bu vizyonuyla İngiltere'nin sınırlarını aşarak dünya genelinde de temiz bir yaşam tarzına öncülük etti. Lever Brothers Sunlight markasıyla ürettikleri temizlik ürünleriyle hem tüketicilerin güvenini sağladı hem de şirketin büyümesine ivme kazandırdı. Bu esnada Hollanda'nın rüzgarlı sahillerinde başka bir girişimci de kendi benzersiz hikayesini yazıyordu. Margarin Unie'nin kurucusu, margarinin gelecekteki önemini erken fark eden bir isimdi. Margarin Unie kaliteli ve yenilikçi yaklaşımıyla kısa sürede büyüdü. Margarinin popülerliğini artırarak sadece ürünleriyle değil, aynı zamanda sektördeki liderliğiyle de dikkati çekti. Hollanda'nın sınırlarını aşan bu başarı, Margarin Unie'nin dünya genelinde tanınan bir marka haline gelmesine olanak sağladı. Ve nihayet 1930'da bu iki güçlü şirket olan Lever Brothers ve Margarin Unie birleşerek Unilever'i oluşturdu. Evet, Margarin'in Unie'si, William'ın Lever'i. Unilever. Bu birleşme temizlikle beslenmenin birleşiminden doğan geniş bir vizyonun yansımasıydı ve Unilever, dünya genelindeki pazarlara daha etkili bir şekilde ulaşma ve tüketicilere daha geniş bir ürün yelpazesi sunma hedefiyle yola çıktı. Ne kadar dokunaklı ve ilham verici bir hikaye değil mi? Unilever belki de ileride yapacağı haksızlıklardan ve ayrımcılıktan henüz habersiz dokunaklı bir girişim yaptığını düşünebilir, ancak durum çok farklı. Unilever kuruluşundan itibaren sürekli genişleyerek dünya genelinde farklı pazarlarda faaliyet göstermeye başladı. Şirket çeşitli markaları bünyesine katarak ve sürekli olarak yenilikçi ürünler geliştirerek büyüdü. Gıda sektöründe Knorr ve Lipton gibi, kişisel bakım sektöründe Dove ve Axe gibi, dondurma sektöründe Magnum ve Ben Jerry's gibi markalar Unilever'in geniş marka portföyünü oluşturdu da bunun için ne tür bedeller ödendi? Arka plana bakıldığında Unilever'in etik konularda ciddi sorunları olduğu görülüyor. Ethical Consumer'ın yaptığı araştırmada şirketin kirlilik ve toksik maddeler, hayvanlar üzerinde yapılan testler, fabrika çiftçiliği, hayvan hakları, insan hakları, işçi hakları, sorumsuz pazarlama, siyasi faaliyetler, antisosyal finans ve vergi uygulamaları dahil olmak üzere bir dizi etik sorunla karşı karşıya olduğu aşikar. Mesela şirket Rusya ile devam eden ilişkisi nedeniyle büyük eleştiriler altında. Ukrayna Dayanışma Projesi şirketin Rusya'nın uluslararası savaş sponsoru olduğunu iddia ediyor. Unilever'in 2022'de Moskova'ya 331 milyon dolar vergi ödediğine dair kanıtlar da ortaya çıktı. Savunması ise şu: Rusya'dan çıkmak kolay değil. Çünkü Rusya'nın faaliyetlerinden vazgeçmesi durumunda operasyonlar Rus devleti tarafından devralınabilir. Akıllara şu soru geliyor: peki diğer birçok büyük marka ülkeden nasıl ayrıldı? Unilever'in yüksek lobi harcamaları, uluslararası lobi gruplarına üyeliği yine çeşitli etik sorunları beraberinde getiriyor. Open Secret şirketi verilerine göre Unilever 2020'de lobi faaliyetlerine tamı tamına
11 milyon 460 bin dolar harcadı. Şirket aynı zamanda Dünya Ekonomik Forumu gibi lobi gruplarının da bir üyesi. Bu demek oluyor ki şirketin politika oluştururken toplumun genel çıkarlarını gözetmesi, şeffaf iletişim stratejileri benimsemesi ve demokratik süreçlere saygı göstermesi pek de masada olan bir konu değil. Unilever'in yüksek lobi harcamaları ve uluslararası lobi gruplarına üyeliği demokratik süreçlere müdahale ettiğini ve şirketin çıkarlarını öne çıkarmak amacıyla lobi faaliyetlerini kullandığını gösteriyor. Unilever bu etik sorunlarla başa çıkmak için şeffaflık ilkesini güçlendirmeyi ya da lobi faaliyetlerini açıklamayı hiç düşündü mü acaba? Şimdi başka bir probleme değinelim. Bu arada Unilever'in yan kuruluşu dondurma markası olan Ben Jerry'nin İsrail yerleşimleriyle çalışmaktan çekilme kararını batıladığı için de şirket oldukça fazla eleştiriye maruz kaldı. Hatta İsrail'e duyduğu sempatiyi kendi internet sitesinden de milyonlara duyurdu. Oraya da değineceğiz. Yine bahsetmeden duramadım. Onun öncesinde biraz insan haklarına verdiği önemden bahsedeyim. Unilever sürekli olarak baskıcı rejimlerle ilişkilendirildi ve özellikle Kenya'daki çay işçilerine yönelik saldırılar ve Güney Afrika'da grev yapan işçilere müdahale gibi olaylar şirketi zor durumda bıraktı. Ya da o insanları. Unilever'in Kenyalı çay işçilerine yönelik tazminat sağlamama konusundaki politikası ve bu konudaki yeni ödeme kararı şirketin insan haklarına olan yaklaşımını sorgulatıyor. Bu olay şirketin sorumluluklarını yerine getirme konusundaki zorlukları ve tüketicilerle kurulan güveni de sarsıyor. Sahi Kenya'da ne oldu? Yıl 2007 Aralık Kenya'da seçim sahtekarlığı iddiaları nedeniyle çıkan şiddet olaylarında çay plantasyonunda 7 kişi öldürüldü ve 50'den fazla kadına tecavüz edildi. Saldırılar etnik işçi grupları arasında gerçekleşti. Saldırıların ardından plantasyon geçici olarak kapatıldı. Unilever yeniden açıldığında işçilere yağmalanan eşyaların yerine para, mobilya, yatak takımı ve kıyafet verdiğini söyledi. Söyledi de İşçiler öyle demiyor. Tarlada çalışan işçiler tazminatlarının yeterince ödenmediğini, yalnızca 80 pound değerinde bir meblağ aldıklarını ve bunun yaşadıkları acıyla uzaktan yakından alakası olmadığını belirtti. Unilever mütemadiyen hem şiddet olaylarının sorumluluğunu reddetti hem de çalışanlarından ve ailelerine karşı sorumlulukları yerine getirmediği iddialarını da reddetti. 2020'de çay toplayıcılarından 218'i Unilever'in kendilerine yeterince yardım etmeyerek uluslararası insan hakları standartlarını ihlal ettiğini iddia ederek Birleşmiş Milletler'e şikayette bulundu. Mayıs'ta Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları ve İş Dünyası Çalışma Grubu, Unilever'in Genel Müdürü Hein Schumacher'e bir mektup yazarak mağdurların adalete ve etkili bir çözüme erişimlerinin olmamasından derin endişe duyduğunu ifade etti. Eski bir Unilever çalışanı olan Alex Kemunto da işçilerin 2008'de geri döndüklerinde kendi hallerine bırakıldıklarını iddia etti. Yani işçilerin belirttiğine göre Unilever sorumluluğu üstlenmediği bir özrü bile olmadı. Unilever'in haksızlık iddialarını reddetmek için yıllarını harcadığı tek zaman bu değil. 2001'de kapatmak zorunda olmasına rağmen Hindistan'ın Tamil Nadu kentindeki bir termometre fabrikasının arkasındaki araziye cıva atıklarının atılmasının ardından zehirlendiği söylenen işçilere 2016'ya kadar da tazminat ödemedi. 2001'de devlet yetkilileri tarafından kirlilik tespit edilmesine rağmen. Fabrika işçilerini temsil eden sendika toksik etkilerden dolayı 45 çalışanın ve 18 çocuğun öldüğünü iddia ederken şirket bu iddiayı yine yalanladı. Sendika 2016'da bazılarının hala böbrek, beyin ve nörolojik rahatsızlıklardan muzdarip olduğunu da belirtmişti. 2015'te işçiler kendilerine tazminat sözü verildiğini ancak şirketin bunu yerine getirmediğini söylediler. Buna yanıt olarak Unilever kirli cam atıklarının fabrikanın arkasına atıldığını ve çalışanların sağlığı veya çevre üzerinde olumsuz etkileri olduğunu yine reddetti. 2019'a gelindiğinde Gıda ve Müttefik İşçileri Sendikası Unilever tarafından kiralanan güvenlik güçlerinin Güney Afrika'nın Durban kentindeki bir Unilever tesisinde barışçıl bir şekilde grev yapan işçilere plastik mermi, biber gazı ve boya toplarıyla saldırdığını belirtti. Sendika şunları ifade etti. 4 üyemiz ağır yaralandı. Bunlardan ikisi söz konusu güvenlik görevlileri hakkında ceza davası açtı. İşçiler taraflar arasında kararlaştırılan araziye park edilmiş arabalarına gitmeye çalışırken vahşice vuruldu. Davanın gidişatı konusunda resmi bir bilgi bulunmuyor. Önceki örneklere bakacak olursak Unilever bunu da kendi çapında halletmiş gibi görünüyor. Unilever palm yağı tedarik zincirindeki suistimaller nedeniyle de defalarca eleştirildi. 2016'da şirketin hem ormansızlaşma hem de insan ve işçi hakları ihlalleriyle bağlantılı Olam ve Wilmar şirketlerinden palmiye yağı satın aldığı ortaya çıktı. Üzücü hikaye.
Rainforest Foundation'a göre OLAM, Gabon Cumhuriyeti'ndeki anlaşmaya ücretsiz, önceden ve bilgilendirilmiş onay alma hakkı reddedilen küçük çiftçilerden arazi ve palm yağı satın almakla suçlanıyor. Uluslararası Af Örgütü Wilmar ve tedarikçilerinin tarlalarında ciddi insan hakları ihlalleri de tespit etti. Bunlar arasında zorla çalıştırma ve çocuk çalıştırma, cinsiyet ayrımcılığı ve işçilerin sağlığını riske atan sömürücü ve tehlikeli çalışma uygulamaları yer alıyordu. Biz yazarken şaşırıyoruz ama bunlar yaşanmış. Gelelim asıl kritik konuya. Unilever neden boykot? Onlarca markaya sahip dünya devi bir marka kendini nasıl riske attı da açık açık desteklerini dile getirdi? Arka planını inceleyelim. Unilever'in dondurma markası olan Ben Jerry's 2021'de yaptığı açıklamada satışların değerleriyle tutarsız olduğunu söyleyerek İsrail işgali altındaki Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te dondurma satışı durduracağını söyledi. Bu açıklamanın ardından Unilever durur mu? Şirket İsrail'deki Ben Jerry's dondurma işletmesini açıklanmayan bir meblağ karşılığında yerel lisans sahibine Avi Zinger'e sattı. Duyurulan yeni düzenlemeye göre ise Ben Jerry's dondurmaları Yahudi yerleşim yerleri de dahil olmak üzere İsrail ve işgal altındaki Batı Şeria'daki tüm tüketicilere sunulacaktı. Ben Jerry's ana şirketinin kararına katılmadığını ifade ederek şirketin artık Ben Jerry'nin yasa dışı olarak işgal edilen bölgelerde satılan dondurmalarından kar elde etmemesine rağmen pozisyonlarının değişmediğini söyledi. Şirket X platformunda dondurmamızın işgal altındaki Filistin topraklarında satılmasının Ben Jerry's'in değerleriyle tutarlı olmadığına inanmaya devam ediyoruz dedi. Bütün bu yaşananların ardından Unilever'in CEO'su Alan Job, İsrail'de iş yapmaya tamamen bağlı kaldıklarını dile getirdi. Hatta kendi internet sitelerinde yayınladıkları haberden direkt aktaracak olursak, Unilever İsrail'de ülke genelindeki insanlara günlük ev ürünleri sağlayan işletmemizle gurur duyuyor. Bugün Unilever İsrail farklı geçmişlere sahip yaklaşık 2000 kişi istihdam ediyor. 4 yerel üretim tesisine sahip ve yaklaşık 2000 yerel tedarikçi ve hizmet sağlayıcıdan oluşan bir ağla çalışıyor. Değer zincirinde on binlerce İsrail'in geçim kaynaklarının desteklenmesine yardımcı oluyor. Son 10 yılda Unilever İsrail'deki işimize 1 milyar şekelden yani yaklaşık 250 milyon euro fazla yatırım yaptı. Gelecek onlarca yıl boyunca İsrail ekonomisine ve toplumuna olumlu katkı sağlamaya devam etmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz. Daha da söylenecek söz yok herhalde. Kölelik, çocuk işçiliği, ormanların yok edilmesi, hayvanların test edilmesi, zehirli atık depolama, liste uzayıp gidiyor. Bu nedenle Unilever ve çevresinde yaşanan etik olmayan durumlara karşı da farkındalık oluşturmaya devam etmek gerekiyor gibi duruyor. Konuşmak, değişiklik talep etmek, farkındalık oluşturmak da insanların elinde. Katılıyor musunuz? Yorumlarda konuşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Yıl 2001. Hindistan'da fabrikada zehirlenen işçiler hayatını kaybetti. Unilever çevrim dışı. Yıl 2007. Kenya'da çay tarlası işçileri bir saldırıda öldürüldü. Unilever çevrim dışı. Yıl 2019. Unilever'in güvenlik görevlileri grev yapan işçilere saldırdı. Unilever çevrim dışı.